l'eau perd sa lumière. Et donc, le docteur Korotkov est un Russe qui a fait beaucoup de recherches sur justement les biophotons. Je l'ai rencontré 2 fois. Et lui, il a mesuré les biophotons des personnes mourantes. Quand une personne commence à mourir, eh bien son rayonnement augmente très très fort puisqu'il perd toute son information. Et on voit ensuite qu'en effet, il y a des choses qui marchent plus, il voit plus, il n'entend plus, etc. Donc ça, c'est que ce qui se passe, c'est qu'on perd notre information. Et à l'entrée de la mort, le signal disparaît presque complètement. Mais il continue à disparaître doucement pendant environ 3 jours suivant la mort. Et c'est pour ça que la tradition recommande de veiller un défunt pendant 3 jours pour que la lumière de l'âme puisse quitter le corps en paix.